Malawian Camera. Ya amene wandetu ndi amaiko usi amanganya ati kumeneku ali kuchilwawa aliona kuti kuchilwawa ndi kuti amene mumakudziwa ndithu mutilongosolera. Anyway, mmenemu ndithu I think amayankhula zokhuzana ndi chipani chawo ndebe anyway fundo zawo zokumapeto zilipo ndithu alongosola chilichonse sitifuna kuyika maonkama. Guys, thank you so much. Malawian Camera. Vice President akuti afuna nyimbo zako nokuchikwawa. Kwawo nyimbo zamu zachimanganya Zenezo mabifa hedi? Mabifa? Nyimba mzimene zonse.
Unabwera kuti tiendere mafomo ena ndi ena. Chunguza kwambiri chifukwa cha ulemu wanu. Kupanda kukoso. Ndikuona kuti pali ana ambiri ting'ono. Eti sobola tiziwe kunena kuti dziko limene anatipasa Mulungu ife akulu tizapita asasala ndani kodi ana asasala ndi ana ndiye mukakhala m'midzi umu chilichonse chimene boma layika kuti chithandize chitukuko kandi milatho mupeza wina wa mudzi wanyamuka wakadula mulatho uja zisulo kupangira makasu inu kudziwa kuti wadula makasu wadula chisulo kupangira kasu ndi mwana wa nyumba iyo kapena amuna wa awo inu kupotani mato mati tikakanena apita akamanga ku polisi akasala ku polisi ko mudzi muno amba kuti tizimula amunanga kodi nyonyanga chitukuko ainyake ndi inuyo. Tikumvana iti? Chitukuko ainyake ni ndani? Inuyo. Amina kalipo kale akati asiononga dziko hili. Chinthu chikamangidwa kuononga. Tikanasipeza ngati? Ayi. Mukapeza munthu wakuononga kama pola magesi akudula inu mukumudziwa mukanene kuti mwauza afumu anu afumu ngasisa kufuna kuvomera pita kuti polisi chitukuko inuyo komanso mukauzidwa ndi boma kuti abale matisi kunoko madzi akubwera muchokeko kuno osapanga makani chifukwa chaka kubwera akuphedwa ni madzi chaka kubwera kuphedwa ni madzi ndizabwino ngati ati malambo yanga malambo yanga ena matero malambo yanga kani ya mlambo sizolesedwa iyayi ndipanga mlambo mmene titirife kunoko koma zinthu za bomazi kumbazani kodi tikati boma ni ndani boma ni ndani komanso ndikuuzeni kuna kuti pa dziko la pansi pano anthu amba kutuluka kunama tamva iti kutuluka kunama kupeka nkhani midzi muno mukafasa chilichonse ichachitika machiziwa wapangisa ndani chakwera samatero chilichonse ichichi wapangisa ndani wapangisa ndani inuyo muzikhala pansi ndikumafusa mafuso kuti vuto lilipo apapa ili mbuyo mkunalibe tikumvana ndikumafusa mafuso chifukwa anthu ena amaganiza kuti anthu akumuzi ndi osaganiza chilichonse akangouzidwa azikutani azikuvomera tikumvana ichi ndabwerera nkhani za boma pano boma lilipoli analika ni Mulungu analika ndani Mulungu ainyeke ni ndani chitukuko kuti chiende bwino kunoko inuyo ainyake
aini yake ndani ndinuyo maodi kansala ma MP anu mafusa kuti kodi ndalama za ku parliament zona njirasi mapanganazo chani mokambirana dziko kuti likwere osamapsirana mtima chilichonse mukasempana maganizo kuitanizana kukhali alimozi kumvana tikumvana iti uno ngati kuli akatolika ndi abale anu Assemblies Day abale anu ACCP Asilamu Anglikani abale anu kuno IMCP abale anu ADPP abale anu zipani zonse ndani kodi abale watu muzingonoka muzingodziwa kuti awa onama awa wanativuza awa napakanja kutia kuti kumakambirana voti limjani kodi chifatu kampeni ikabeba kampeni sibwera yema kuuza ni hani muzipesera mukakula ndizimene zikusiwa ife girizana chifukwa pakali pano tizimakhala ngati kuti mbuyo musemu timongo mwankaka timongo ndi ashuka mwangolandira wala palipo chilichonse chinali chabwino iyayi kumanjiwa nyimbo ija inaenda ana size on bibi sende uyu nenge uzungovomereza iti uyu nenge serious man yangana uyu azimai onse akale uku asamenyana azimai akale kuti anyamata mukale kuti azibamo mukale uku kuti bwino Jose ndi amosi Jose mukhayo yangati kodi amosi ndifuna ndikufunsa ndifunso pamene ndabwera pano ine vice president wa dziko ndili panopo a president akakwera kuti ndili pano sadziwa adziwa zoti ndili panopo ndikucheza ndilu a president akakwera sadziwa adziwa inu nonse muli pano akuona Kambarati? Nose muli pano ndichani kodi? Malawi. Ngati kulungo chamba tata patata. Kulungo. Ambuya kudaniseni mukane anthu okondana osadana nthawi ya kampeni tibwera lero ndabwera kuti kutani kodi tikocheza kambananji ine ndifuna ndikupaseni mawu azimayi paokha akhale kuseni azibambo akhale apo anyamata akhale apo kumene akucheza ndi anthu midzi yosiyana-siyana alowa m'manyumba mwawo acheza nawo
khomo ndi khomo kano alikwina nakonso akucheza ndi anthu mudzimo muno. Anthu ndi osangalala kwambiri. Anthu anapempha kuti abwana vice president tilankhuleko pang'ono chabe. That's why anabwera pa mtengo apa kumacheza ndi anthu, kulankhulana, kumacheza limene zachitikira panopo. Anthu akuvuta kwambiri kuti a vice president awalankhule, koma anali pa ulendo okalowa kumudzi kwina kukachezanso ndi anthu ena. So apapa anayima chifukwa choti anthu anavuta kwambiri kuti a vice president akulankhule limene zinalili. Kucheza akupitirirabe kucheza ndi anthu midzi yosiyanasiyana, kufotokozerana zina ndi zina zosiyanasiyana. So anthu mukhale pomwepo pamene vice president akupitirirabe kucheza ndi anthu mudzi muno. And I also have time to be in the villages because this is where people are. When we are in the offices, we do planning for the people. I'm trying to who you are about, but let me face this directly. Okay. As a public servant, we have time to be in the office. When we are in the office, we are planning programs, development programs for the people that stay in the villages and in other communities. So I also have time to come and interact with the people. The reason for interacting with the people, number one, is to capture voices. What are they saying about their governments? When I get into the houses, it's not just to give them something. I do ask them questions so that I should get feedback. What are they saying about their government? What would they want to see us do? So it is to really see, to analyze, to diagnose issues from their perspective. That is what is called community development. And that's why I am here. It wasn't just coming here to give people things. It was to interact with them, to capture voices, diagnose what are the issues. People want to know, have you registered Ojazage Mlango? People have already been asking that question. Let me answer it directly. When you are registering a party, it's a process. You don't just walk into the office and say, "Sir, I've come to register a party." It doesn't work like that. And you register a party when it is a party. You don't register a party that is not in existence. I know you're asking because I launched that Masinta and people said a lot of things. And to myself, I said, what's happening? I didn't want to respond because I just felt, I sympathized with them, the way they were thinking. Parties do get launched and then you go for registration. I can tell you here, without any fear of contradiction whatsoever, I can even show you the stages. We have the certificate for our manifesto. Now everything is with the registrar for political party registration. So the process is being followed step by step. Today I can show you the certificate, the first step that we have gone through. We can even show you evidence of the second phase that we have gone through. So the question of registering the party, I don't know why people are making all these noises about the registration. I think I should be very happy to say they are not very comfortable. They are not very comfortable. They should be comfortable. They aren't yet seen. Let me say this. They aren't yet seen. Are you going to go on the ballot come 16 September? Well, everybody is going to declare that when the time comes. Tangu alifotokozerana vice president mnoni kufunika bamzikizindi anthu muchikwawo. Nabwera kuno fecho mnakuti monga anthu ogwirira ntchito anthu amdziko muno timakhala mu office kukonza ma program kukonzera anthu amidziwo komanso ndimakhala ndi nthawi yopita m'midzi kukakumana ndi anthu ndikuamva akuti chani za boma lawo ndikalowa nyumba muja sikungowapasa kanthu imene ndabweresera komanso ndimakhala pansi ndikuti ndimve chimandisangalatsa kuti anthu amalankhula zimene zili kukhosi chifukwa ndikalowa muja sindimapasa chinthu sanafunse mafunso ndimati ndabwerera kuno kuti amva mafunso mayankho anu mafunso awa ndi amalankhula ndikupasani chitsanzo
nditapita kundilande kusika ndinapita kundilande kusika ndinapitira nsika ndikamva anthu maganizo awo kumene kuja wina ananena kuti kupa pali bridge apopo ndinagwira mawu amene ajawo chifukwa cha mawu amene ajawo a president anakafika tapeza ndalama pafupi 800 million Malawi kwacha zokonzera bridge ya Nasolo kundilande chifukwa chani ndakalowa musika ndikumana ndi anthu amene kujapo ndikundiuza mawu pa chizungu I captured the voice. Lero Nasolo bridge ikumangidwa ndiye wina wakenso kwawo kwamata maganiza bwino kachumuchikira ndi chani ndipo ti ife timayang'anira anthu kumangoti zikhale choncho akuti analowa musika ku Lilongwe kumangoyenda mmene mujamo atanyamula nkhuku yake asilikali ambirimbiri 1 nthawi zina zake kumadekha ololi pakamwa pofuna kulankhula ndikuti kodi chimene ndikuonachi ndi chani uyu musika mazatani asilikali osuwa chifukwa chani lero asilikali achuluka chonchi ukafunsa ndikupasidwa mayankho ndiye umaganiza ano kuti ndipange komenti kapena sapange komenti. Nthawi zambiri anthu anzeru kapanga makomenti mwachisawawa zimativuta kuti tiyankhe chifukwa timalemekeza chifukwa ndi anthu oti nawo sautani amatithandiza kuti pamene takhota atiuse koma mongopempha majijirikidwe akulankhula akanachepa pang'ono kulankhula ninde kumatamba ndikaye mwasogoza kufunsa ku Lilongwe market imene napitako sinali kupita kwa masewera kunali nkhani yayikulu nkhani imakhuza anthuwo achisa masewera ata kukhapana ata kubayana achita kunza kuti pali issue yakuti mubwere tizakambirane kona ntalowa musika mnyanali kanthawi itali yakana nkhani imene yoyo komanso asilikali aja anali on duty anali kumene kujako ena taxpayers money nobody was paid anali ku duty station yawo. So ningofuna ningolankhula zimene zozo to make it very clear. Sosolina mwina chipani chanu cha hoja zake mlandu pale pano machipanga register. Chipani chathu cha audio zache alibe mulandu. Pakali panopo ndiyankhe moni chonchi. Mkamalembesa chipani simapita kuti odi ndakulembesa chipani lembesa kulembesa kumapita pamakhala ma process. Lero nchakusonyezani certificate ya audio zache alibe mulandu yoti manifesto yake ya dusa is part of registration ni mbali moja ya kulembesa manifesto ikachongedwa kuti manifesto iyi ndi Malawi 2063 agenda zikugwirizana achonge akupasa certificate mukatero muitenge mpitinaye ku registration kumene kujako ndikuti maboma onse akuvomerezani kuti 100 boma lililonse zonsezo tinapanga kale koma ifesi tikufuna njira yani zachidule tikusata malamulo step by step. Ndiye yankulanga kwa inu ndona kuti chikulembesedwa zonse tachita anthu ayembekezereso noti muzakhala pa ballot chisankho pa 16 September anthu amene akubvera pakali pano akuonera okutsatira inuyo ngati amayi kuusa Malawi yonse. Okay, ondisatira ndosandisatira omwe nthawi ikakwana tiauza kunena kuti pakali pano tikuyenda motere koma ndichakukuuzani kunena kuti anthu amene tili nawo odi azachalibe mulandu simawerazi kapena anthu ongobwera amasapoti mwangoti amene timapasa ma t-shirt zitenje ndi amene alembesa tinali ndi ndondomeko yathu strategy yonena kuti tizalembesa motere ndi anthu alipo mukamaona si ojia ndi ma registered voters mwedi kulankhula pano ndikulankhula mtima uli zi chifukwa pamene namangoti lembesani ife timauza athu kalembeseni mkuona nthawi ndikapita m'midzimu sinimafuna PA system hayi timangouza akuluakulu tauze anthu abwere anthu kubwera. Mukucheza kwanu ndi anthu munakamba konso kufunika kuti azitsatira mauthenga okhuza ngozi zogwa mwadzidzidzi kutengera kuti boma lachikwawa ndi mmodzi mwa maboma amene amakhuzidwa ndi ngozi zotere nkhani imwena ndiyofunika bwanji? Ndiyofunika tikunena kuti mdziko muno ndi dziko lapansi nkhani za vuto za chilengedwe kusintha kwa nyengo zikuchuluka
ndiye kuno kuli chisimo choti anthu ena amakana kuchoka malo awo amene mwamvera muja timapempha kuti mukawuzidwa kuti chokani muzichoka chifukwa tipewe ngozi zimene zingathe kupha anthu. Boma likudziwa kuti kuno kuli njala ndeti ndi department ya office ya president ya Dodma ikudziwa bwino lino kuti anthu amene wawa dziko muno siwokhawa kunoko ali ndi njala kufuna kuti akhanizidwe komanso tikupitiriza tikuti anthu ambiri malawi munomo atsikana anyamata amene akufuna ngongole ya NIF kuti azipanga yani azipanga business. Izi ndi zimene anthu ambiri akumanduza ndikalowa nyumba muja kuti ngongole zimene zijazo ndikalowa mu office ndina ndidziwe kuti nkhani ndiponyere kuti ndithamangizire kuti because chachokera kwa anthu. Sankhaniina tinaona mmene mwayendera munapeza manja inaona kuti ndi ana kuti ali mabanja ana osayenera misinkhu yokha mbanja utenga kwanu ndotani. Ndimafunsa kuti chifukwa chani simuli ku sukulu ndinakwatiwa amuna anga anandisiya ndiye ndimalimbikisa kuna kuti bwererani ku sukulu chifukwa sukulu ndi sogolo lanu muli ndi mwana inde koma pakali pano malamulo akulola kuti mbwerere ku sukulu. Izi zimene zingathe kuchitika ukamapita m'midzimo ndikumacheza ndi anthu umpeza munthu yonkulankhula naye. The same in English, can you elaborate more on the issue of hunger? People are complaining that there's hunger here. How are we going to help them as government? At the same time, the issue of getting marriages. Thank you very much. You see, one of the issues or one of the voices that I'm capturing when I get into the homes of the committee members is number one, hunger. They are complaining about hunger almost everywhere. So what we are saying is this is coming from the people, the little people in the villages. Therefore, it is very, very significant. It is a voice that must be responded to. So it's like Capitol Hill has come to the village. We capture the voice, we go back, and then we know how deep-rooted this issue is. So too is the issue of early marriages. I've talked to the girls, they have told me I was married, now divorced, I'm just staying at home. I said, no. These days you are allowed to go back to school. It's about motivation. You can go back to school, construct your own future. And that can only be done when you interface with the individual, talk to the person, they see you as a model also, and motivate them. So this is what took me here. Oh, we did appreciate it. Lord Sanga, at least whatever interview. Ukuku makamera sabu. Abali kufuna bida wa azmai, bida wa azabu, bida wa Malawi, camera.